Муса аварагасде БетӀергьан Аллагьас вахӀю рещтӀулеб буго: «Ле, Мусайила, дуца дие щиб гӀамал гьабунила? Щиб гӀамал дуца дие тӀагӀат гьабурила?» Гьебмехалъ Муса гӀалайгьиссаламас бицулеб буго: «Я БетӀергьан Аллагьила, дица какал ранила, кӀалал ккунила, садакъа кьунила, гӀемер жо рикӀкӀунеб вас. Жинца гӀемер гӀибадат гьабичӀищила дуе?» Гьебмехалъ Аллагьас абулеб буго: «Какги мунго хвасарлъизе, садакъаги жиндир ццим нахъе чӀвазе, гьанже кӀалги ккунила жужахӀалдаса цӀунизе. Дуего гьабунилаха дуца гӀибадат. Ай, дур мунго хвасарлъизе. Жиндие гӀоло дуца щиб гӀамалила гьабураб?» Гьебмехалъ Муса гӀалайгьиссаламас гьикъулеб: «Я Аллагьила, дуца дида малъизегӀаги малъейилаха дуе гӀоло гьабулеб гӀамал». Гьебмехалъ Аллагьас бицунеб буго: «Жиндие гӀоло гьабунеб гӀамал бугила, жиндие гьабулеб гӀасилъи рихин, жиндие гьабулеб тӀагӀат бокьи, жиндие гӀасияв чи рихин, жиндие мутӀигӀав чи вокьи». Гьеб жо бугила жиндие гӀоло, гӀицӀго жиндие гӀоло гьабулеб гӀамал. Щай? Гьеб жоялдаса нилъее мисаллъун выгода гьечӀелъулдаса. Гьеб жо буго Аллагьасе гьабулеб гӀасилъи, Аллагьасеги чин, кин чи гӀасилъулев гьеб куцалъ хьихьарав чилан рихин. Аллагьасул рахъ кквейилан абураб магӀналъ, нилъерго мацӀалъ абуни. Гьеб жо буго хӀакъикъаталдаги бищун кӀудияб гӀамал, хириял динул вацал. Жакъа къоялъ нилъеда жаниб гьечӀеб жоха.